Семен Петрович Данилов саха норуотун уһулуччу талааннаах, бар дьонун ытыктабылын, тапталын ылбыт поэт. Саха үгүс суруйааччыларын курдук айар үлэтин оҕолорго суруйуулартан саҕалаабыта уонна айар үлэтин былаһын тухары оҕолорго хоһоон суруйарын уураппатаҕа. Кини оҕо уйулгутун бэркэ билэрэ, уопсай тыл була охсон кэпсэтэрэ, оонньуура, күлэрэ. Кыраһа суруга, дьол соноро, сээркээн сэһэн, муҥхааллар мунньахтара, балык уола балыкчаан уонна да атын оҕолорго аналлаах кинигэлэрэ күн сирин көрбүттэрэ. Куобах оҕолоро туһунан остуоруйа Сиинэ үрэх сиһигэр сири хаһан оҥорбут. Силис анна дьиэтигэр бороҥ куобах олорбут. Оҕолоро кыралар, ойуккалыы оонньууллар, мэнигэлээн ардыгар мэнээк бары сыһаллар. Бэлэмнээбит аһа бүтэн биирдэ куобах эттэ, ыраах мээнэ барбакка, ытаспакка оонньуоҥ. Ырбаахытын курданна, ыаҕайатын кыбынна, ыркый ойуур иһинэн ыраах баран хаалла. Кыра-кыра куобахтар куттанары билбэттэр, ыркый ойуур быыһыгар ыстаҥалыы оонньууллар. Ийэлэрэ эппитин экчи умнан кээһэннэр, ыллыктары батыһан ыраах баран хаалбыттар. Элбэх-элбэх кэһиитин эрэйинэн иҥиннэрэн ийэкэлэрэ кэлбитэ оҕолоро мэлийбиттэр. Мэнигэлээн баран хаалан ийэлэрин куттаатылар, бэйэлэрэ тыаҕа мунан ас көрдөөн ытастылар. Оҕолоор, Семен Данилов куобах оҕолорун туһунан остуоруйата туохха үөрэтэр ис хоһоонноох эбитий? Ийэҕит, аҕаҕыт тылын истэр буолуҥ, мээнэ эппэккэ ыраах барымаҥ, мэниктиир, оонньуур да кэмҥитигэр бириэмэҕитин сөпкө аттара үөрэниҥ, дьоҥҥутугар туһа, көмө дьоно буолуҥ. Оҕолоор, төрөөбүт дойдугутун таптыы улаатыҥ, поэттарбыт, суруйааччыларбыт айымньыларын, үлэлэрин-хамнастарын, олохторун билсиҥ, улуу дьоннорбутунан киэн тутта үөрэниҥ.